Мин хос эһээм Петров Василий Константинович 1924 сыллаахха тохсунньу 12 күнүгэр Якутскай АССР Мэҥэ Хаҥалас оройуонугар Иккис Тыыллыма нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Сэттэ кылаас үөрэхтээх. Үс сыл Орджоникидзевскай оройуон Өктөмнөөҕү сельпотугар үлэлээбитэ. 1941 сыллаахха бэс ыйын бастакы күнүгэр Кыһыл Армияҕа ыҥырыллыбыта. Үһүс мотострелковай полкаҕа сылдьыбыта, автоматчик, младший сержант. 1944-тэн 1946-ҕа дылы мотострелковай полк, старший писарь танковой части, младший сержант. 1946 сыллаахтан командир отделения третьей танковой дивизии Японияҕа сэриилэспитэ. Наҕараадалара «За победу над Японией», «Благодарность товарища Сталина», Орден Великой Отечественной войны. 1947 сыллаахха төннөн кэлбитэ. Сэриигэ сылдьан тапталлаах Лизатыгар элбэх сурук суруйбута. Сэрии кэнниттэн кинини Мужникова Елизавета Филипповнаны кэргэн ылбыта. Аҕыс оҕолонон быр-бааччы олорбуттара. 1990 сыллаахха кулун тутар 24 күнүгэр ыалдьан өлбүтэ. Эһээм аҕатын кэпсээниттэн маннык кэпсээбитэ. Япония сэриинэн киирэллэригэр Монголиянан, Маньчжуриянан барбыттар. Ону улахан кумах куйаары туорааннар, Кинган хайалар нөҥүөлээннэр киирбиттэр. Японнар баралларыгар туох баар холуодьайы хаалбыт аһыйын барытын дьааттаан бараллар эбит. Ону биир биир дэриэбинэҕэ киирбит. Ол киирэн баран маҕаһыыҥҥа киирэн кэллибит диир, онно табаар бөҕө турар эбит. Бутыккалаах туора кыра дьааһыктар бааллар, арыгы быһыылаах диэммин ыламмын дьэ сиэппэрин дэлби хаалаатым диир. Оччолорго арыгы испэппин диир. Ону ол биир туох капитан туох санчааска үлэлиир капитан баар табаарыстаах быраас. Ону иһэрдиэм диэн уктан илдьэ барбыт. Арай тиийбитэ киһитин көрсүгүнэ эппит барга аҕаллым дьэ туохтаан диэн күндүлээрим киһитин. Аны киһитэ тура эппит кэл эрэ манна диэбит аны эн кимниэ иһдьүөккэй диэбит. Билбэтим биир халлааты кытта дьиэбит ким сүтэ бараабыт этэ диэбит. Как көрөр диэн илдьэн арай көрдөбүт арай били халлаата сытар эбит. Икки буола сылдьыбыттар эбит онно. Ону көрбүтэ эрэ киһитэ хабарҕата бүтүннүү күп-күөх гына буолан тахсыбыт. Өлө сытар эбит. Дьааттаан кэспиттэр эбит арыгыларын астарын барыны. Ону эппит дьэ бу испитим буолаар эмиэ маннык буолуоҥ этэ диэбит. Ону этэр испэт буоламмын арыгы испэт буоламмын тыыннаах хаалбытым иннэ диэбит. Аны уу иһээрилэр гыналлар эбит, дьаат, бини колледжтан убасар бини дьааттаах буолар. Хорохтор иһэннэр өлөллөр эбит аны туохтаан бобулута диэн.